Yo, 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 Mister President. Yes, sema. Wĩw'anga ata ĩndĩ? Maũndũ nĩ maseo mũno vyũ. Ĩĩ. As you can see, nĩendee na ũsisya Stano kana president wĩnthoekie, nĩwe acting president mũthanani weyo. Ĩĩ. So, nĩw'ie nĩngwatie ripoti kana Stano inavanga kũvuta maminista makwa ana akaũngamĩa angĩ wĩanĩ. But I also want to assure people kana Stano is not the appointing authority. I am the appointing authority. So kĩla minister wĩanĩ, kĩla kĩndũ kyonthe na silikalĩ ĩ intact. So kama kawaida, syũkĩle mix government yĩ kawaida, tĩkomane saanĩ sya kawaida saa 7, twĩthĩane vau nĩkenda tũkũne syĩndũ sitũ, na syũkĩle Music Premier League yĩ kĩndũnĩ. Stano e acting, nĩkĩtie kwĩka kĩla nĩkie kya mashambiki kwĩwa ndikakue power, ndithi nayo nza, so natio power, na power nĩmyosoie o kũya nĩkalaa. So ndisyoka vaa nĩona power kama kawaida. Na nũtũmaniwe kũla ũtũmana kũla kwĩ Stano nũndũ wa ĩtina wa kwĩka kĩko kyu? Stano mwe ĩsu nĩ treason committee. Treason? Ĩĩ, nĩ treason. Na nenda ũmũtavye. Nũtonya ũvingũwe mashtaka kwa Supreme Court ĩla ĩtongoew'e nĩ Winston Kĩĩo. Kwa mwĩao wa kũtata kwenda kwĩsa kwĩsilya kũvĩndũa mũsumbĩ wa Syũkĩle government. Ndiĩ kana wakwata nesa. Ĩĩ, nakwata. Kũtata, yani nĩ kũjaribu. Ona ndanesa kwenda. Kũtata kwenda. Ona ndanesa kwenda. Kũtata kwenda kwĩsilya, yani kũtata kwenda kwĩsilya. Atesĩte kwĩsilya yu. Aĩle ũsikatĩwa mwĩao ũsu wa kũtata kwenda kwĩsa kwĩsilya. Ũkwĩsilya ndaaĩsilya. Ona ndaaĩsa ũsũanĩa. Lakini nũndũ wa trial, kũjaribu kwenda kwĩsa kwĩsilya kũvĩndũa silikalĩ ya Syũkĩle government, mũsumbĩ ũla ĩvo DJ Noma Noma. Ũsu wĩ mwĩao nũsikatĩwa w'o, avũa ngwenda w'o. Na yu kĩndũ kyu weta president ũkyosie ata? Kya kũvikĩa ũkyosie ata? Kyambikia ndinakyosa tondũ nĩsĩ nĩ appointing authority. Na maminista makwa me wĩanĩ, me wĩanĩ, unless mesĩte kwĩw'a message kuma kũla kwĩ president wa Syũkĩle government. So I can assure them, Stano is nowhere to be seen, na nĩtamũrelease, no kwĩthĩwa show ĩla yake ya kawaida, but makwani mbaisila enza.